Salut tout le monde, j'espère que tout le monde va bien. On se retrouve avec le pack des formations en ligne de la fin d'année 2021 organisé par le groupe Phyto AZ pour les étudiants. J'espère que ça sera utile et déjà contient plein d'informations pour vous. Et voilà, c'est un cadeau fin d'année que pour vous. إن شاء الله تستفادوا منه وإن شاء الله تستغلوه مليح مليح. Commençons par la première formation, le secret de l'université. On n'a pas mis ce titre dans le programme. Le programme, c'était écrit la recherche scientifique. Mais enfin, cette présentation contient de la recherche scientifique. Mais en grosso modo, c'est ça le titre de la formation. Et voilà, on va découvrir après pourquoi on a changé de titre. Cette formation est présentée par l'ingénieur agronome Bouchal Khadija et j'espère bien que ça va être utile pour vous. Essayez de se concentrer sur cette formation surtout, de connaître bien la démarche. وتاني كاينة حاجة انه هنايا واش رانا نعطولكم سي هو اجتهاد شخصي من الاعضاء تاع فيتو ازد، معناتها راح نشاركوا معاكم التجارب تاعنا الخاصة والحاجات اللي فايديننا حنا جربناهم شخصيا. ماناش راح نقروكم لي موديول ولا الحاجات اللي تقراوهم في لي موديول تاعكم سوا سيمستريال ولا باغ اكزومبل كوم لا ريشيرش بيبليوغرافيك ولا لا ميثودولوجي دو لا ريشيرش سيانتيفيك ou bien initiation à la recherche scientifique. C'est vrai que حنايا هزينا منهم quelques parties parce que طبقناهم parce que باش تستفاد من حاجة لازم تكون قاري مليح هذاك الموديول وتروح تطبقه. Mais on a essayé de simplifier les choses باش ما نحسوكمش باللي راكم تعاودوا تقراو في le module وإنما c'est vrai ça doit être comme une formation. تانيك لا recherche scientifique ما تجيش هكاك برك معناتها ماكمش راح تتعلموا une fois تحضروا هذه لا formation c'est bon تتعلموها. نو لا recherche scientifique منايا راح تهزوا برك لا ميثود المليحة لا ميثود لا بلو فاسيل ولا ديمارش تاعها وراح نعرفوا مع بعضنا وشنو هي لا recherche scientifique. مي تبقى توجور لازمكم لا براتيك ولازم توجور vous pratiquer. La recherche scientifique c'est une application اللي لازم عليكم à chaque fois vous pratiquez باش تتحسنوا وتروحوا من الأحسن للأحسن. Et à chaque fois, يبان le développement هذا après le temps, après ما تجربوا بزاف, après, voilà. Donc, d'accord, وش هي la recherche scientifique? La recherche scientifique doit être organisée et faire l'objet d'une planification en incluant l'analyse de la documentation et en choisissant les questions qui doivent se voir apporter une réponse. هنا وش معناتها؟ معناته انه عندنا un plan à suivre في la recherche تاعنا. tout d'abord يكون عندنا une question معناتها على واش راح نديرو la recherche تاعنا هذه البحث العلمي تاعنا على واش راح يكون. لازم نديرو تانيك une analyse de la documentation وين فيها راح نقراو plusieurs documents باش نعرفوا شنو هما les documents اللي راح نحتاجوهم في la recherche تاعنا. et bien sûr راح يكون عندنا on va tirer quelques questions اللي راح نحوسوا لهم على les réponses. اوكي دونك هذه هي en grosso modo شنو هي la recherche scientifique. Enfin, les parties de la recherche scientifique, c'est l'action de chercher dans divers domaines. هي عندنا أصلا باش نتعلموا البحث العلمي لازم نكونوا نعرفوا كيفاش نبحثوا في مختلف المجالات. Une recherche de fait ou de vérité sur un sujet. Donc, on va essayer de prouver est-ce que هذيك الحاجة كاين منها ولا ما كاش. Une investigation organisée pour résoudre des problèmes, tester des hypothèses ou inventer de nouveaux produits. Donc, bien sûr, on va résoudre quelques problèmes causés dans le domaine تاعنا. هذه هي تانيك من بين الأهداف تاع la recherche scientifique. On va tester des hypothèses pour voir est-ce que sont justes ou pas. Et on peut aussi inventer quelque chose de nouveau, quelques nouveaux produits, ou ça dépend selon les filières, selon les domaines, selon les spécialités, d'accord? La recherche est un effort pour trouver quelque chose ou un effort de l'esprit vers la connaissance. شوفوا toujours pour faire la recherche هكا باش نديروا البحث وكامل déjà يكون عندنا هذاك l'esprit باش نعرفوا حقيقة الشيء معناتها إذا كان il est juste ولا لا وتوجور يكون عندنا هذاك l'esprit تاع البحث من أجل المعرفة. أوكي باش نتعلموا حاجة جديدة باش نعرفوا هذيك الحاجة إذا كاين منها ولا ما كاش etc. دونك هذا كان عبارة عن تعريف البحث العلمي وش هو. Passons maintenant à la méthodologie de recherche scientifique ou bien منهجية البحث العلمي.
C'est l'ensemble de règles et de démarches à suivre pour atteindre des objectifs et pour conduire une recherche scientifique. Donc هنا باش نديرو un plan de travail باش نديرو une route لهداك البحث تاعنا واش لازم يكون عندنا لازم يكون عندنا دي ريغل ولا كاريمون المنهجيه اللي لازم علينا نتبعوها باش نوصلوا للاهداف اللي رانا راسمينها من الاول. Donc selon les scientifiques هادوما en 2010 ils ont dit ou bien ils ont défini la méthodologie de la recherche scientifique comme suite. Ils ont dit que la méthodologie de recherche scientifique est comme l'ensemble des opérations intellectuelles permettant d'analyser, de comprendre et d'expliquer la réalité étudiée. Analyser, ça vient quand on va lire plein de documents qui m'a par exemple les ouvrages, les articles, le sujet تاعنا. Donc on va analyser le sujet. عندنا comprendre راح نفهموا لو سوجي تاني من لا باز هذه تاع نقراو بلان دو دوكيومون ولا ديفيرون دوكيومون اي ديكسبليكي نعاودو نفهموا الخدمه تاعنا ولا لا ديمارش تاعنا اللي درناها في لا ريشيرش سcientifique. Donc c'est ça, qu'est-ce que ça veut dire expliquer, ok? À l'université, la recherche scientifique permet aux étudiants d'approfondir leurs connaissances. La recherche consiste en une démarche rationnelle, organisée et rigoureuse pour étudier et comprendre donc le sujet. Elle élève le niveau de la pensée approfondie par la réflexion et la critique des chantiers déjà ouverts. Donc هذه هي واش معناتها le titre اللي درناه من قبل c'est le secret de l'université. هنا parce que plein d'étudiants ما يعرفوش même pas كيفاش يديروا une bonne démarche scientifique ou là une bonne recherche scientifique. Donc c'est pour ça c'est un secret. Le secret ماشي كامل الناس يعرفوه وماشي كامل الناس يسمعوا به. Donc c'est ça, c'est la même chose, c'est le secret de l'université. هذه نفس الحاجة. سر الجامعة هو البحث العلمي اللي تقريبا أغلب يعني أغلب الطلبة ما يعرفوش يديروا une bonne recherche scientifique, ok? Donc من بين الفوائد تاع la recherche scientifique هذه أنه ترفع من نيفو تاع الطالب أو المستوى تاع الطالب وتديه حتى le bon sens de la découverte, le bon sens de la recherche ou de l'apprentissage. التعليم هنايا من بين أصلا أهداف التعليم الجامعي هو البحث العلمي. راح يعلمكم طريقة البحث العلمي الصحيحة ولي نوسيون دو باس تاعها كامل لازم عليكم تكونوا تعرفوهم, ok? Passons maintenant au point le plus important, c'est la démarche scientifique. معناتها كيفاش نتبعوا هذيك الطريق, كيفاش راح نديروا لو بلان دو ترافاي, كيفاش راح نديروا لا ريشيرش اكسيتيرا. دونك هادو كامل راح ان شاء الله نتعلموهم دركا. C'est un cheminement intellectuel qui organise l'activité scientifique. Aussi, c'est l'ensemble des étapes à suivre pour réaliser une recherche scientifique. Entre parenthèses, c'est la façon de progresser vers le but ou le sujet tracé. Donc ici, bien avant de choisir, bien avant de commencer de faire la recherche, هنايا قبل ما نبداو نديرو البحث لازم يكون عندنا واحد لي بوت هكا اللي لازم علينا نوصلوهم. دونك باش نوصلوا لهذوك لي بوت اوتوماتيكمون لازمنا اون روت, لازمنا ان انشيمينمون. دونك هذا كيفاش نروحو نديروه سي بيان بلا ديمارش سيانتيفيك. Donc, la recherche, qu'est-ce qu'elle demande? Elle demande des efforts, bien sûr. معناتها مجهود يبذلو الطالب. Du temps, الوقت. ماكش راح تكمل une recherche d'un sujet important في ساعة ولا ساعتين. De la continuité, معناتها تكمل طريقك, ما تحبسش في النص, ماشي تعرف حاجة برك صغيرة c'est bon تقول كملت la recherche. Non, tu dois connaître tous les détails concernant votre sujet. Maintenant, les types de la recherche. Donc, on a deux types essentiels في la recherche. عندنا la recherche compréhensive, عندنا la recherche rédactive. وشنو الفرق بين les deux? La recherche compréhensive هي رانا رايحين نفهموا le thème تاعنا, رايحين نفهموا le sujet تاعنا, واش فيه, وين لازم علينا نروحوا pour faire la recherche, etc. عندنا لا recherche rédactive, هنا رانا رايحين نحولوا هذوك المعلومات الفهميه والمعلومات اللي ديجا فهمناها الى ان بلان دو ترافاي, وهذا من هذاك لو بلان دو ترافاي رانا رايحين نبداو ننقلوا المعلومات الصحيحه والمعلومات اللي فقط تكون يعني fiable, les informations scientifiques avec une référence fiable, ok? بغيتي راح نتعلموا كامل لي ديتاي حول هاد لي دو. دونك عندنا لا recherche compréhensive.
C'est une recherche bien approfondie qui permet de bien comprendre notre thème afin d'élaborer une route déterminée avec des stations précises. ناش معناتها باش نديرو notre plan de travail. وش لازم دوكا باش نديرو notre plan de travail؟ comprendre bien le thème ou bien comprendre le thème. Donc comment on va comprendre le thème؟ عندنا حاجة الأولى اللي نستعملوها c'est bien diviser le thème ou la décomposition. On va décomposer carrément le thème تاعنا, le thème de sujet, d'accord؟ نفس الطريقة تستعملوها إذا كان عندكم exposé, mémoire, une simple recherche, نفس الطريقة تستعملوها في هذا الشيء. عندنا من بعد on va chercher les définitions de chaque terme. معناتها نحكموا les termes اللي جايين في le sujet تاعنا, le titre de sujet. On va définir chaque thème. Donc هنا عطيت لكم un exemple, عطيت لكم juste un exemple هذه selon la spécialité de protection des végétaux اللي راح نسيي نفهمكم هذا لو تيم وانتوما نفس الطريقه ابليكيوها على لو تيم تاعكم داكور. دونك انا راني راح دوك نفهمكم في هذا لو تيم وانتوما ادو نفس الطريقه سيخدموا بذكاء. اوكي ادو الطريقه وخدموها على حساب واش عندكم نتوما, يعني تبعوا les mêmes étapes. Donc عندنا activité antifongique de quelques huiles essentielles sur les moisissures du blé stocké. Donc l'activité antifongique هنا قصدنا بها les champignons ou les champignons en protection des végétaux قاريينهم en phytopathologie. Donc on doit chercher la phytopathologie et on doit savoir sur les champignons de la moisissure de blé. OK, puisque رانا رايحين نقراو عليهم ou bien رايحين نخدموا عليهم le blé stocké. ومن بعد عندنا هنايا la culture تاعنا هي le blé. Donc on doit connaître tout ce qui s'agit sur le blé, soit la production, le cycle, وش يحتاج le blé, les régions les cultivos بزاف le blé. Donc on doit connaître toutes ces informations là. Le troisième terme essentiel est les huiles essentielles. On doit connaître c'est quoi les huiles essentielles. On doit connaître aussi point de plus comme par exemple on va entrer dans la chimie des huiles essentielles. On va aussi entrer dans la protection des végétaux وين يستعملوا des huiles essentielles. On va dire راح ندخلوا في la lutte biologique. Est-ce que c'est efficace, c'est pas efficace. On va راح ثاني نعرفوا les huiles essentielles, est-ce que كاين اللي عندهم efficacité contre les moisissures ونعرفوا تاني شنو هما les plantes les bioactifs تاعهم عندهم effet sûr. وبعد هنايا on va bien détailler le thème تاعنا parce que on a fait déjà une décomposition de thème. وبعد هنا عرفنا chaque partie وش لازم علينا نديرو la recherche عليها. Donc هنايا on a tiré à peu près quelques titres. OK, quelques titres اللي نحتاجوهم في le plan de travail تاعنا et le résultat ou le but تاعنا من هذا الشيء كامل كان la compréhension du thème. Après on a compris le thème تاعنا avec cette méthode. Après نتعلموا كيفاش نديروا soit la décomposition du thème ou la même كيفاش نفهموا les détails تاع le thème تاعنا. عندنا لو روتور او باسي. واش معناتها روتور او باسي؟ معناتها نعاودو نرجعو لي موديول اللي كان عندنا من قبل اون ريلاسيون افيك لو تيم باسكو مكاينش كيفاش نخدمو تيم جامي قرينا على لي بارتي تاعو ولا لي تيرم تاعو. دونك اوتوماتيكمون نلقاوهم في كلكو موديول هكا نعاودو نقراو هذوك لي موديول كيما نقولوا نسترجعوا المعلومات. اوكي نسترجعوا المعلومات انطلاقا من هذوك المواد اللي قريناهم من قبل وفير. شوفوا هذا لو بوين هذا يعاوننا بزاف. faire un résumé de tous les cours et des informations en relation avec votre recherche. هذه هذه باسكو علاه تعاونكم باش نهار اللي تروحوا ديروا لا ريشيرش من بعد نعرفوها لا ريشيرش ريداكتيف. دونك لي بوين تاعكم باينين وين تروحوا تسهل عليكم بزاف هاد الحاجه باسكو تكونوا فاهمين ديجا وين رايحين تحوسوا ماشي تروحوا ديريكتومون على العمليه تحوسوا. فهمتوا؟ هذه حاجه مليحه ولازم تركزوا عليها. Question sans réponse. Donc on va trouver la problématique de votre recherche. نديرو تانيك des hypothèses puis poser la question quel est votre but de cette recherche. Donc on doit poser la question quel est notre but de cette recherche. شنو هو le but تاعنا من هذه la recherche اللي رايحين نديروها. بعد on va faire un plan de travail primaire puisque رانا رايحين نفهموا le thème تاعنا رانا رايحين نفهموا les modules en relation avec le thème رايحين نفهموا bien la recherche تاعنا على واش راح تكون. donc هنا رانا رايحين نقدروا نديروا un plan de travail facilement mais qui contient les gros titres voilà les titres initiales d'accord qui contient les gros titres. Par exemple إذا كان mémoire fin d'études on va diviser notre travail en 3 chapitres
Prenons l'exemple. Chapitre 1, on va réserver le premier chapitre pour la recherche bibliographique seulement. Le deuxième chapitre, on va le réserver pour le matériel et méthode. Et le troisième chapitre, pour résultats et discussions. Et on va mettre à l'intérieur de chaque chapitre quelques titres initiaux. Donc, par exemple, le premier chapitre, prenons le même thème d'avant sur l'effet des huiles essentielles sur les moisissures du blé. Donc, هنايا راح نديرو في le premier chapitre. Donc, on va faire une partie réservée pour les huiles essentielles. On va détailler sur les huiles essentielles. On va faire une définition sur les huiles essentielles, historique. Donc, tout ça, on va le mettre dans le premier chapitre. Dans le deuxième chapitre, on va parler sur les champignons, sur la phytopathologie, sur les champignons, et on va réserver une autre partie pour notre culture parce que c'est important aussi de parler sur la culture. Donc, dans la partie de méthode des matériels et méthodes. Donc, on va faire notre pratique, notre protocole expérimental. On va suivre un protocole bien déterminé. Et la partie résultats et discussion, aussi, on va interpréter nos résultats. OK? Donc, c'est ça le but de la recherche compréhensive, de bien déterminer un plan de travail primaire. Donc, et on va même comprendre notre thème, de quoi s'agit باش ما نروحوش نبداو la recherche علامية. Maintenant, la recherche rédactive. La recherche rédactive وهي اللي راح ننقلوا بها المعلومات من الطريقة الفهمية إلى الطريقة الكتابية. معناتها راح نكتبوا كامل المعلومات تاعنا avec des références fiables. راني بقيت نعاود لكم toujours des références fiables. Donc هنا عندنا première partie c'est la collecte d'informations وين رانا رايحين نقراو بزاف كتب articles يعني plusieurs références باش on va tirer les informations اللي رانا محتاجينهم في notre travail ولا en relation avec notre thème. Donc, on va utiliser les sites fiables هنايا. ماناش رايحين نروحوا لجوجل ويكيبيديا، هذه ماشي دي سيت فيابل باش نتفاهموا، ماهوش même pas des sites scientifiques. Donc نروحوا لي سيت scientifiques كيما باغ اكزومبل عندنا جوجل سكولار اللي راح ديجا يعطينا هو النافذة للمقالات العلمية وللعديد من لي سيت scientifiques. معناتها يفتح لنا النافذة بزاف تاع لي سيت scientifiques. اوكي عندنا لي سيت scientifiques كيما باغ اكزومبل ريسيرش جيت، كيما سيونس ديريكت، كيما سكوبوس، كيما دونك هادو كامل بعض يعني لي سيت scientifiques فوالا اللي تلقاو فيهم بلان دانفورماسيون بلان دو دوكيومون fiable, la référence تاعهم fiable, soit article, soit ouvrage, soit un chapitre, soit une partie de chapitre. Donc هذه هي. عندنا télécharger des documents référenciés et valides et validés par des comités scientifiques. هذا هو le but تاع les sites scientifiques, c'est que يكونوا validés les documents اللي راح téléchargيوهم bien lire et basé sur les nouveaux articles. معناتها ما تروحوش تخدموا la recherche تاعكم هذه على les articles اللي خدموهم en 2010 بالك ولا même 1900 parce que là les articles هذوك peut-être يكونوا قدم وبالك avec la nouvelle technologie ولا التطور العلمي كامل يكونوا وصلوا دي ريزولتا جدد اللي ممكن راكم رايحين تغفلوا عليهم، بالك ماكمش راح تحطوهم وتحطوا معلومات قديمة على ذيك الحاجة، بالك هذه الحاجة ديجا تخلي لا ريشيرش تاعكم ما تكونش جوست à 100%. فهمتوا؟ صافي لازم تنوعوا، لازم تشوفوا الحاجة هذيك يعني من قبل كيفاه كانت surtout si on parle de la classification ولا تشوفوا قبل كيفاش كانت وشوفوا دركا شوفوا même les documents récents تاع les années 2000 2010 2020 la plupart تاع les articles récents تلقاوهم en anglais. donc لازم عليكم تانيك تتعلموا l'anglais technique ولا l'anglais scientifique surtout هكا باش تتعلموا كيفاش تقراو لي زارتيكل هادو، تتعلموا كيفاش تفهموهم en quelque sorte باسكو مليح تهزوا منهم فيهم معلومات جدد. دو ميثودولوجي دو ريداكسيون، هنايا المنهجيه تاع الكتابه ولا كتابه المناهج العلميه. دونك هنايا هذه سي سولون لي سبيسياليتي، معناتها شاك سبيسياليتي و دي فوا سا دوموند اون سيغتان ميثودولوجي جينيرالمون سولون لي فيليير تانية ولا لي دومين. دونك حنا بريسك في لا سان في ولا في لا فيليير دو سيونس اغرونوميك عندنا سي بريسك لا ميم شوز، نخدمو في الوورد افيك لي لونتيت، نخدمو افيك تايم نيو رومان
بالدوز دونك لي تيتر اون غرو دونك هذه هي جينيرالمون هادوما تقراوهم يعني تقراوهم في لا méthodologie de la recherche scientifique. Donc, surtout, vous pouvez aussi voir quelques vidéos sur YouTube. Donc, comment rédiger son mémoire sur le Word et comment faire aussi des présentations sur PowerPoint. Et on va, Inch'Allah, aussi vous faire ces formations prochainement, Inch'Allah. Donc, on a la partie pratique, c'est suivre un protocole expérimental. Des fois, il y a comme le promoteur, comme des fois même, tu peux dire avec, yani en relation avec votre thème. Et durant l'expérimentation, vous devrez écrire tout en détail. معناتها كامل واش راكم تobserver واش راكم تشوفوا واش راكم على واش راكم تفوتوا اكتبوه en détail. Ici, on parle plus sur les mémoires, fin d'études, soit pour licence, master ou là. Donc, vous posez les questions, toujours poser les questions. إذا كنتوا في stage ولا juste تخدموا مع البروموتور تاعكم ولا toujours poser des questions. OK, essayez de poser maximum de questions parce que علاه بعدا في لا ريداكسيون راح تعاودوا كامل تتفكروا راح ترجعوا لهادو لي كيستيون راح ترجعوا الحاجات هادو كامل ماشي بعدا كي تكونوا تخدموا في لا ريداكسيون ولا ديروا في لا ريداكسيون تاعكم تحصلوا في كلكو بارتي ولا ما تعرفوش كلكو تروك ولا دونك ماشي كيما كي تسقسوا كي تفهموا كامل حاولوا انكم تفهموا كامل واش راكم ديروا دورون لا براتيك تاعكم في لابوغاتوار قبل ما تخرجوا من لابو ولا من لو شون ولا سا ديبون وين تكونوا تخدموا لازم تكونوا فاهمين كلش اوكي فاهمين كامل واش درتوا وعلاه درتوا هكاك بعد نروحوا لا بارتي كوريكسيون اي افي بيان سور تاع البروموتور تاعكم اي افي دي ممبر دو جوري ولا سا ديبون لكم على حساب واش الخدمه تاعكم اذا كان عندكم اكسبوزي ولا تقدروا تتبعوا تاني لا ميم ديمارش نحو برك منها لا بارتي براتيك هذا ما كان مي افون كامل كيف كيف يعني سا ريست لا ميم ديمارش اوكي. J'espère que c'était utile, j'espère que استفدتوا. J'ai essayé le maximum de vous donner يعني كامل الحاجات اللي تحتاجوها وإن شاء الله au futur راح يكون عندنا des formations bien détaillées sur chaque partie. J'ai essayé de vous donner que l'essentiel الحاجات اللي تحتاجوها pour le moment وفوالا هذه هي. وعلاه قلت لكم في الاول كاين بزاف لي زيتيديون ما يعرفوش هذه لا ميثود باسكو تو سامبلومون ريماركيوها ما في رواحكم نتوما يعني وصارحوني جاسبر كي تصارحوني لا بلوبار منكم كي يعطوكم ان اكسبوزي ولا اون ريشيرش واش تروحوا ديروا تشدوا لو تيم كيما راه وتروحوا تكتبوه في جوجل الوغ كو جوجل ماشي كاع يعطيك منصه تاع البحث وثانيك ما تقدروش تبحثوا على تيم كومبلي هكا كيما راه تروحوا تحطوه في جوجل يفو لو ديكومبوزي يعني قريناها هذه لا بارتي. المهم ان شاء الله من هذا لا بريزونطاسيون تكونوا تعلمتوا. انا مانيش انا هنايا مانيش شغل نقول لكم ما تعرفوش ولا نو او كونترير انا نشجع فيكم باش تتعلموها ولا ميثود هذه ما كنتش راح تتعلموها غير من الهضره تاعي برك انا راني نحاول اني نعاونكم لازم عليكم تطبقوها اوكي لازم عليكم تطبقوها وهكا تتعلموها ياك دونك هذه ومام هاد الطريقه راح تنفعكم يعني ما في خدمتكم ماشي برك في القرايه داكوغ يعني بلوتار ان شاء الله كي تكونوا خدامين وكامل راح تاني كي يكون عندكم دي سوجي تبحثوا عليهم اون فوا تتعلموا كومون ديكومبوزي لو تيم دو لا ريشيرش دونك راح تولوا تتعلموا كيفاش تحوسوا على اي سوجي هكا وتجبدوا كامل لي انفورماسيون اللي تكونوا محتاجينهم. Ok, donc on a la fin de la formation. On se retrouve pour la prochaine formation, Inch'Allah. Ou أي question, إذا عندكم des questions ولا كش حاجة محتاجينها ولا n'hésitez pas de poser vos questions sur notre page Facebook Phyto AZ et de nous contacter surtout. إن شاء الله راح نعاونوكم وتستفادوا voilà. Et إلى اللقاء à la prochaine إن شاء الله.